Ытыктабыллаах Борис Федорович, эйигин 75 сааскын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн, күн сирин көрбүт төрөөбүт күҥҥүнэн Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик-истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Борис Федорович, биһиги Бу саха омугун тумус туттар киһитэ буоларгынан, бу эйигин кытта күн бүгүн бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан, эн сүбэҕинэн, эн көрүүгүнэн биһиги үлэбитин салайтара, эһиги сүбэҕитинэн суоллары саҕа сылдьарбытыттан улаханнык астынабыт уонна киэн туттабыт. Бу Ытык Таатта ыһыахтыыр сирбит Хадаайыбытыгар турар биһиги Таатталар гиэрбэбит, Аал Луук маспыт автора Борис Федорович эн буолаҕын. Бу Аал Луук мастар билигин ханна олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар да ол онно арааһынай арааһынай быһыыланан-таһааланан тутулла сылдьарыттан көрөммүт улаханнык үөрэбит. Оруобуна Олоҥхо дойдута Тааттабыт гиэрбэтэ Аал Луук мас үс дойдуну тутан турар маспыт буолбута олус сөпкө тайаммыккыт. Бу биһиги гиэрбэбит эрэ буолбакка, туох баар эһиги оҥорбут оҥоһуктаргыт барыта бу курдук инникини өтө көрбүт курдук оҥоһуллубут буолаллар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта үйэ аҥара иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааҕытын олоххо киллэрбиккитин көрөммүт, Моҕол ураһаны иһиттэн, таһыттан көрөммүт улаханнык һөхтүбүт уонна махтайдыбыт. Борис Федорович, хас биирдии туппуккут барыта табыллар ураты айылҕалаах киһи буолаҕыт. Эһигини мээнэ кырдьык биһиги сахалар тумус туттар киһибит диэбэппит. Хас биирдии тылгыт, хас биирдии көрүүгүт, хас биирдии научнай үлэлэргит, үөрэппит дьоҥҥут, эппит-тыыммыт алгыстаргыт бука барыта үөһэттэн, үрдүк айыылартан, тулалыыр иччилэрбититтэн кэлбит курдук сананабыт. Эйиэхэҕэ, күндү киһибитигэр, баҕарабыт саха чиргэл маһыныы кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк, өссө үрдүк үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиилэри, тус олоххутугар уонна чугас дьоҥҥутугар туох баар бары үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы, дьолу, соргуну. Өссө төгүл Мандар Ууспут Борис Федоровичпыт өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун!